Централизованная библиотека система «Школьный мир» библиотека коллективыгар ананар. Сахалыы тылынан өрөспүүбүлүкэтээҕи хоһоон бөлөҕүн ааттарыттан авторскай эҕэрдэлэр. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оҕолордуун ааҕыы үйэтигэр үрдүк кирилиэһи дабайан оргууй аанын сэгэтэрбит. Кинигэ саалыгар киирэн элбэхтэрин сөҕөрүм, Марта дьаарыстанан ааҕыҥ диэбиттии ыҥыраллара. Кинигэни ааҕа олорон ис хоһоонноругар буоларым, ойууланан харахпар көстөллөрө, ону наһаа диэн астынарым. Ааҕыы уйатын үлэһиттэрин күннэринэн эҕэрдэлиибин, киэҥ эйгэҕэ угуйалларын ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аахта ааптар Стручкова Александра Суустана Арылыччы сырдаабыт ааҕар дьиэҕэ кэлэбин, аргыый аҕай сэрэнэн аанын аһан киирэбин. Алыс элбэх долбуурга арааһынай кинигэлэр ааҕылларын кэтэһэн аргыый таалан тураллар. Ааҕан киирэн бардахха аһыллыбыт кинигэҕэ араас дьикти эриэкэс арыллыаҕа Бу баардыы ааҕар дьиэҕэ үлэлиир сылаас үтүө сыһыаннаах сайдам далбар хотуттар ааҕааччыны тардаллар. Ахсын элбэх күрэхтэр ааҕан сиппэт выставка ааҕар дьиэҕэ ыытыллан арыллаахтаан истиннэр. Кинигэ алыбар ыллаттаран киирэбин ааҕар киин дьиэтигэр. Эгэлгэ араас кинигэ долбуурга кэккэлээбиттэр ыҥыра угуйа. Оҕо эрдэхтэн остуоруйаны билбитим ааҕар киинтэн, саха нуучча айымньыларын таттаран ааҕар да буоларым. Эйэҕэс майгылаах үлэһит билэрэ элбэҕин сөҕөбүн, хас биирдии ааҕааччыга болҕомто уурара куруутун. Дьиэ кэргэн барыта ааҕарын ситиһэрэ өрүүтүн түбүгүрэ. Устудьуон доҕоттор күнүн аайы билиилэрин хаҥаталлар. Оо, кинигэ кэпсиирин элбэҕин, ааҕар кииҥҥэ уйаланан мэлдьитин тарда турдуу бар дьоҥҥун билиигэ аахтым ааптар иэйиилиинэ. Библиотекаҕа махтал. Библиотека Билии-көрүү, ааҕааччыгын күүтэҕин өрүү, оҕо саас эрдэхтэн алтыспыт биһиги эрэллээх аргыспыт. Манна баар кинигэ дойдута, уран тыл оһуордаах уйгута, хоһооннор, ырыалар, кэпсээннэр, элбэҕи сэһэргиир сэһэннэр. Эн ааҥҥын долгуйа аһабыт, кинигэ талаары ааһабыт, үлэһит кыргыттар үөрэллэр, барытын быһааран биэрэллэр. Мэлдьитин ааҕаммыт сайдабыт, элбэҕи көрөбүт, билэбит, кэскиллээх суолунан барабыт, махталбыт тылларын тиэрдэбит. Аахта аахтар Надежда Зыкова Сандаара. Биһиги бүгүн күн билэбит, бэрт элбэх кинигэ мустубут, быылларын элбэхтик тэбээбит, биэрэстиир уһунун уурсубут, билиигэ күннэтэ тириэрдэр, Биибилийэ диэн тылтан төрүттээх, бэйэтин үлэтигэр бэриниилээх библиотекарь үлэтэ чиэстэнэр. Бүтүн күн өндөйөн турбакка бүрүүкүүр чуумпуга куустаран, бүүс-бүттүүн үлэҕэ умсаран, барыаҕа олоҕун ылларан, барытын сааһылаан хомуйан, бэлиэтиин, бэчээтин бэрийэн, бэлэмниир ааҕааччы иннигэр бу бүгүн үлэтин саҕалаан. Билиибит бу үрдүк аалыгар, билиэхпит сөрүүннүүр саалыгар, билиини тарҕатар аанньалбыт бэлэхтиир сүрэҕин сылааһын. Аахта Мохначевская Мария, Марта Мария, Нам. Ааҕар уораҕай киинигэр оҕо эрдэхтэн уһуйуллан, кинигэ эгэлгэтин ааҕан астына дуоһуйан, уйаҕас, намыын көрүҥнээх Октябрина Дмитриевна кинигэ уларсара, ис хоһоон кэпсэттэрэрэ. Аны сүһүөххэ үөрэнэ сылдьан нуучча омук классиктарын Эмиль Золя, Абай айымньыларын умсугуйан ааҕарым. Кэлин үрдүк сүһүөххэ саха уус-уран кэпсээннэрин долгуйа-дуоһуйа таттаран ис куппар иҥэриммитим. Төлкө, Үкүр уус, Күөх Көппө, Ньургун Боотур олоҥхото, Уурастыырап хоһоонноро, кэрэ кэпсээннэрэ элбэххэ үөрэппиттэрэ. Олоҥхоһут Дээбий, Ойуунускай кыыл ойууна, Өксөкүлээх кэс тыла сырдыкка такайбыттара. Барха махталбын тиэрдэбин оҕус кыһатын уһуйааччытыгар ытыктыыр библиотекарбар Октябрина Дмитриевна Захароваҕа. Аан бастаан кинигэ кыһатын аҕабын кытары аспытым. Дьэ онно ол сылы көрбүтүм ааҕыллар кинигэ элбэх. Долбуурга кэккэлии ууруллан, сиэдэрэй өҥүнэн угуйан, дьэрэкээн ойуунан симэнэн турара кинигэ барахсан. Аргыый чугаһаан илиибэр ылбытым колобок кэпсээни. Арыйтан лиистэрин сэрэнэн турабын долгуйа толорон. Ойуута кэрэтин сөхпүтүм, ол онтон сиэттэрэн аахпытым. Олоҕум ыллыгар эрэлим аргыһым буолбута кинигэм. Бу билии ааныгар үктэнэн, өй-санаа туонатын кэрийэн, өлбөөрбөт өйдөбүл эбиллэн, билбитим элбэҕи бу манта. Кинигэ олохпут төлкөтө, ааҕар дьиэ билиибит кыһата. Ааҕыҥ дуу элбэхтэ оҕолоор, кэмнэммит убаайтан сомсуһа. Бэйэтин хоһоонун аахта аапта арылы. Таатта Ньахсаҕана. Хоһоон тылларын сөбүлээн истэбин, хоһоон тылларын сөбүлээн ааҕабын. Абылаппыт курдукпун оҕо эрдэхтэн, доҕор оҥостобун сааһырбыт кэммэр. Бу сытар маҥан ириис кумаахыга биир эмэ строканы сааһылыы тутан суруйдахпына, оҕолуу үөрэбин, дууһалыын долгуйабын. Саха тылын таптыырга, кинигэ бөҕөнү ааҕарга уһуйбут, такайбыт, үөрэппит библиотекам үлэһиттэригэр этэбин мэлдьи махтал тылларын. Софья Прокопьева, Горнай Бэрдьигэстээх. Тураҕын мунчаара, ол ыраах сулуһу ымсыыра, Чуҥкурбут күөлүҥ кытыла эн олус санааҕын саһыарда. Хараҥа ыйдаҥа түүҥҥэ оптолор аймана көтөллөр, Илиҥҥи соҕотон тайана ыйбыт нэһирэн таҕыста Сырдыгын түһэрдэ долгуҥҥа, ынчаарбыт күлүккүн сайҕаары Ол онно кириигэ хатыҥнар сипсиһэн ылаллар эйиэхэ Ыйдаҥа уһун түүн мичээрдиэ олорор санааны бэлэхтээн олоҕун олоҕун суолун солбонурар сулуһун сирдиэ Петр Петрович Кычкин, Сайылык Бүөтүрэ, библиотека үлэһиттэригэр Кыракый ааҕар балаҕантан сырдык сыдьаайы таһааран, аан дойдуну анааран кэрэхсэтэллэр кинилэр. Кыракый саастан саҕалаан тапталы кинигэҕэ иҥэрэллэр, сэмэйдик оргууй кэпсииллэр, сонуну барытын тиһэллэр. Саҥа кинигэ кэлэрин тута кэпсээн иһэллэр, хаһыат, сурунаал эгэлгэтин бар дьонноругар тарҕаталлар. Араас. викторина ыытаннар ааҕааччыны сэргэхситэллэр, өттүк бириис харалаан, алгыс тыллаан ыыталлар. Библиотекарьбын. Баттах кырата. Ааммын аһаммын аптаах хоско киирэбин. Ааптар бэйэтинэн айхаллыы көрсөр. Кинигэ сааһылыаҕым, куонкурус бэлэмниэм. Күннээҕи түбүгүм көһүппүт миигин. Ааҕааччыбыттан ачаатыгар ааҕан биэриэм мазаайы. Атаахтыырын умнуоҕа, аһыныгас буолуоҕа. Обургубар уунуоҕум обручок кэпсээннэрин, омуннаах сэһэни ойуччу ууруоҕум. Толкины ааҕаат да, толкуйдуурга үөрэниэҕэ. Пушкинтан хоһоонунан тапталга билиниэҕэ. Банкеты тэрийээччигэ Белла Балга Толстойтан быһа тардан аахтарыам, биидьигин көрдөрүөм. Бэрээдэги бүдүрүйбүккэ Баҕатаайыскай бөтүүгүн бодоҕун тардын диэн билиһиннэрэн ылыаҕым. Билэбин, ааҕааччым баччаҕа тугу наадыйарын, бэрийиэм материалбын бэлэм оҥортуом. Уруоктан ыксалынан уруучукалаах киириэхтэрэ. Тылдьыттан чуолкайдаат, төттөрү сырсыахтара. Эдэр учууталларга Эльконины, Петерсены элбэҕи сүбэлиэҕэ диэн эрэннэрэн биэриэҕим. Чанчыгар мөһүүрэлээх чочуонай учуутал чопчу саалаҕа ааһыаҕа, чолбоннуун олоруоҕа. Күндү ааҕааччым кинигэтин туппутунан күлбүтүнэн киириэҕэ, күрүлгэни уларсыаҕа. Үлэбин таптааммын үлүһүйэн үлэлээтим, үөрэнним элбэххэ, үгүһү үөрэттим.